Kubuzwa kuthi Ngenene zibuzwa kuthi amantombazana aseMzantsi Afrika adinga ngokumatha nangokuphapha. Lamantombazana nathi asende happy birthday Rihanna Beyonce Jay-Z ndibala ntoni na. Loo nto leyo nethi yenze idatha eMzantsi Afrika ishokoxeke ikakhulu xa umntu engazukwazi ukwazi. Lamantombazana ayenza nefinyifinyi umntu akazange tu amsende happy birthday kumakhulu wakhe, kodwa uyakwazi uba asendele happy birthday Rihanna Jay-Z nakwabanye ndibala ntoni na. Mayiphele loo nto leyo, umntu wonke makabuyele ekhaya ngokuba asende happy birthday kwizihlobo nezilamane zakhe. Njengoba sidinga idatha eMzantsi Afrika, ngabantu abamane besa idatha kwamanye amazwe ndibala ntoni America, China, Zimbabwe, ikakhulu uzosendela umntu ongakwazi nokwazi ubuhlala phi, ungubani kabani happy birthday. Loo nto yenza idatha eMzantsi Afrika ishoxeke. Ngoke niyacela bethunana ukuba ngaba niyeke ukumosha idatha eMzantsi Afrika. Usesigethini uthethe wenje nje.